Domin la'ós ba parseiru de'it, maibé ba ema hotu, inklui domin ba natureza, nu'udar kriatura Maromak nian. Foin-sa'e Zenita Leia hato'o lia hirak ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira, iha Jardín Largo Lecidere, liga ho loron domin nian, loron 14 fulan Fevereiru ne'ebé selebra kada tinan iha mundu tomak. Tuir nia, mundialmente ema hotu selebra loron ida-ne'e hanesan loron domin nian, no hanesan loron reflesaun ida ba ema hotu oinsá bele moris iha domin no armonia nia laran. Hanesan ema umanu presiza espresa domin ba malu, la'ós de'it iha Valentine Day, maibé loron-loron, tantu ba família, kolega, parseiru, inklui mós ba natureza. Jeralmente, ema hotu-hotu konsidera 14 de Fevereiro hanesan loron domin ka Valentine Day. No sai mós hanesan momentu ida ne'ebé ke ema uza atu bele espresa domin. Pesoalmente, sentidu loloos husi Valentine Day maka loron ida ne'ebé ema uza atu bele halo reflesaun hodi reflete fila fali durante ne'e moris iha domin nia laran ka lae, ou pratika domin iha família no sosiedade ka lae. Domin loloos hatudu liuhusi ita-nia hahalok, la'ós de'it ba parseiru moris, maibé mós ba família, ba sosiedade, ba ambiente, no mós ba balada sira ne'ebé ita hake'ak. Tanba domin ne'e universál. Lia domin iha ita-nia moris loroloron. Atu nune'e loroloron ne'e ita sente hanesan loron domin ka Valentine Day. Se ita la kria domin iha ita-nia família, ita-nia sosiedade, maka Valentine Day ne'e la iha sentidu mai ita. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.